Servisu Migrasaun asegura tan sidadaun estranjeiru na'in 10 ne'ebé alegadu viola vistu. Ekipa servisu operasaun husi Servisu Migrasaun halo atividade operasaun rotina no konsege asegura tan sidadaun estranjeiru na'in 10 iha área Hudi Laran, suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo. Husi verifikasaun liuhusi sistema jestaun fronteira deteta katak iha sidadaun estranjeiru na'in hitu halo violasaun ba kondisaun vistu, tanba sira uza vistu turista hala'o fali atividade komersiál, enkuantu na'in tolu seluk maski ho vistu traballu nian, maibé uza vistu la tuir fatin servisu nian. Iha informasaun husi ekipa operasaun hatudu katak sidadaun estranjeiru hirak-ne'e uza sala vistu hodi buka lukru ne'ebé la tuir objetivu no kondisaun vistu ne'ebé fó ba sira. Hafoin deteta violasaun ne'e, ekipa servisu migrasaun halo planeamentu no buka tuir sidadaun hirak-ne'e to'o konsege lokaliza no asegura sira iha fatin karaoke ida iha área Hudi Laran. Sidadaun estranjeiru na'in 10 agora iha hela kontrolu servisu migrasaun nian atu halo verifikasaun no prosesa tuir prosedimentu lei migrasaun ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Servisu migrasaun kontinua halo fiskalizasaun ba sidadaun estranjeiru sira atu asegura katak sira kumpre ho regra migrasaun, inklui uza vistu tuir objetivu ne'ebé autorizadu no la halo atividade ne'ebé kontra lei migrasaun Timor-Leste nian. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta atu konfirma ho Diretór Ezekutivu Servisu Migrasaun, maibé Gabinete Diretór Ezekutivu hatete katak diretór seidauk disponivel atu halo entrevista ho jornalista sira, tanba sei okupadu hela ho atividade seluk. Juliana Maria,